nyuam lub hauv siab coj los npuab nws lub siab li ces tus niam npuab xwb ces lwm hnub nws hlob ces nws lub siab thiaj dhia li tus niam lub thiaj ua tsis tau txiv. Peb ua neej no mas nyias ua ua nyias neej thiab, muaj tej tus tseem no tsis tshua paub ua nws lub neej thiab, muaj tej tus paub ua lawm thiab ua tiam sis mas qhov ntawd mas kuv yeej yoo lab hais tias Hmoob lub neej mas tej laus yeej tias tus nyab mas yuav tsum yog ua raws li mas thiaj yog. Nyab mas yuav tsum ua zaub ua mov noj, ntxuav tais ntxuav diav, tus txiv mas yuav tsum yog nyob nim no ib zaug tos tus niam rau mov rau noj. Qhov hauj lwm hnyav mas tus txiv ua, qhov hauj lwm sib mas tus niam ua no mas yog lawm ua tiam sis mas hais ncaj ncaj hais tias yuav yog thaum uas nim no muaj hauj lwm yus tsis xyeej na. Yog thaum yus xyeej, ob leeg xyeej lawm mas lub neej mas ob leeg yuav tsum sib pab ua kom sib luag yog, ces thiaj li ua nim no muaj kev zoo siab. Yus tus poj niam mas yog kev noj kev haus koj kuj yeej tseem nrog nws ua, koj mus qhov twg los koj tseem coj nws nrog yus txog twg no no ces nws yeej zoo siab thiab na. Mas ua dab tsi mas koj qhia siab tag mas tus poj niam kuj cia li ntshai thiab. Zoo li kuv mas kuv ib tug kas nas mas mus hauv tej mab tej sua mas Thaib li mas Thaib nyiam nyiam nws tus txiv xwb, nws thiaj hu yuav txiv kas nas no ces lawv tej poj niam los tsis hais tej ntxhais los tsis hais, yeej dai ntug niab tsawv yus tes cab, koj mus zaum ntua noj mov mas luag yuav tsum nrhiav mov los rau yus, nrhiav dej nrhiav cawv los rau yus, nws luag tsum los saib yus no, luag tsum thiaj yus no yog. Ces coj poj niam mus yog poj niam tsis kam mus li, poj niam pom poj niam tsis kam nrog yus ua ke li. Ces yuav tias, kuv hais tseeb tseeb hais tias thaum uas nim no kuv thiab koj xwb mas kuv ib leeg kuv nyob kuv mas kuv tsis tau yog tus txiv tsev na, kuv yog ib tug tub xwb, ib tug hluas xwb, txawm ua hluas laus los lawv tias niag nraug laus xwb. Thaum kuv muaj koj lawm mas kuv yog koj tus txiv, yog muaj me tub me nyuam kuv yog me nyuam niam me nyuam txiv. Tiam sis hnub no kuv ua ib tug coj no mas kuv ua txiv zej txiv zos no tsis yog koj tus txiv xwb os. Koj tsum paub txog qhov no, yuav tsum qhia tus poj niam yog kuv ua ib tug kas nas no mas kas nas tag lub niag teb chaws no lub niag tom npoo no tib si lawm, ces kuv yog lawv txiv tag nrho lawm. Tej zaum lawv tuaj txog ntua xwb tias txiv no ces lawv los tuav nkaus yus xwb ces muaj ib tug huam naj, cov huam naj tshov qhov na tus poj niam mas xyuam xyuam txaus thiab, tuaj txog ntua nthos nkaus tes txiv no mas los nrog yus zaum ntua mas nws cia li hais tias thov txim nawb niam, kuv yuav cim kuv txiv hnub no, qhov cim phauj no mas ni no yog. Ces poj niam tsis nkag siab tias tsov tom koj loos ntawd cas yuav xu siab luaj no na. Yus hais tias dhau qhov ntawd yus mam qhia tias tsis yog tus ntawd yog lawv poj niam no, tiam sis mas lawv saib taus, lawv thiaj tias nim no yuav nrog txiv tham no ces lawv kuj hais lo lus tias kuv yuav cim phauj no no xwb sav. Ces yus qhia lawv nkag siab lawm lawv kuj tsis chim mas yog. Ces lawv paub tej no ces lawv kuj yuav tsis chim os, tiam sis mas ua ntej mas yeej yog yus tsis qhia lawv na, yus tsis qhia xam khoom no mas lawv tsis paub mas lawv thiaj li chim thiab no no. Yog yus ua txiv yus txawj qhia mas lawv kuj tsis chim thiab mas. Ho kuv mas txom txom nyem thaum kuv yuav poj niam ces kuv nyuam qhuav muaj ib daim nyiaj xwb, nyuam qhuav muaj ib daim nyiaj xwb ces kuv yawm txiv lawv kuj sau rau daim thiab xwb os. Kuv tsis muaj nyiaj ces kuv mam nrhiav mam them kuv ib leeg, kuv kuj them tag lawm. Mas kuj hais ncaj rau sawv daws hais tias txoj kev txom nyem no mas kom sawv daws nco ntsoov txoj kev hlub kwv hlub tij no. Yog peb nyob ua ke yog leej twg tsis muaj mas leej twg txawm mas peb yuav tsum sib pab them, peb tsis sib pab them mas tsis tau na. Thaum kuv li mas kuv mus txais nyiaj mas nim no kuv cov kwv tij muaj tej tus uas lawv muab tau ib daim nyiaj rau kuv mas lawv hais tias daim nyiaj kuv muab rau koj no yog kuv tus nyab daim nyiaj phij cuam los es koj ua no mas koj nco ntsoov nqa tuaj ntxiv os. Kuv nco ntsoov laus li no. Tiam sis mas nim no kuv kuj ntxiv rau lawv tag lawm, nim no lawv kuj nrog kuv nyob ua ke, kuv tsis nco qab xav hais tias kuv yuav chaws qhov ntswg. Niaj hnub no mas dab tsi los kuv xwb xwb, lawv kuv hlub lawv npaum li os kuv niam thiab kuv txiv. Muaj dab tsi lawv kom kuv pab lawv los kuv pab lawv, mus tsev tshuab mus mab mus suav mus dab tsi los kuv thauj hlo kuv pab lawv hlo nkaus kom raws li kuv lub siab xav. Mas kuv xav hais tias txoj kev uas yuav mus tu cov laus ntawd mas muaj kev nyuaj thiab na. Ib yam li peb cov tub cov kiv no, tej niam tej txiv, thaum yus niam yus txiv txom nyem, yus niam yus txiv pab tsis tau yus ces muaj tej tus txawm xav hais tias kuv poj niam nqe no kuv txiv twb tsis them, kuv niam twb tsis them, kuv them kuv ib leeg, mas kuv niam kuv txiv lawv, Hmoob hais tias tuag tsis tua nyuj rau ne, Hmoob qhov no yog qhov loj, tuag tsis tua nyuj rau no mas kuv tsis xav li ntawd. Kuv xav hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv twb yug tau kuv lawm, Kuv poj niam nqe lawv tsis them, kuv them kuv los yog kuv niam kuv txiv thaum puv 120 xyoo, kuv yeej yuav tsum pam lub ntees raws li kuv lub siab xav. Ib puas tsav kuv yuav ua raws li uas kuv ua tau no. Tej niag laus ntawd mas hais nyob ntawd hais tias, tej laus hais tias taws nkaug tsis rauv, nim no neeg laus tsis yug no. Cov hluas hluas tom qab no tej zaum nej tsis paub, cov laus mas lawv yeej paub hais tias Hmoob lo niag lus no, taws nkaug tsis rauv, neeg laus tsis yug. Niag dev laus mas niag dev tsis zov loog, niag neeg laus mas niag neeg tsis zov tsev. Lawv hais tej lus no rau peb cov laus mas mob siab kawg thiab na. Tiag tiag li mas niag laus ces lawv hais cov no mas lawv ua paj lug hais. Nim no tej laus ces niag ncauj ntau ntau ces lawv hais li ntawd uas lawv txawm hais tias niag neeg laus tsis yug no. Yus niam yus txiv ntag mas yog yus txawj yug lawv no lawv kuj txawj zoo thiab mas. Lawv txawm ncauj ntau los yus yog hluas ne, yus yeej paub ne, cov niag laus ntawd niag ncauj ntau ntau ces txawm hais dab tsi txhob mloog. Nws hais dab tsi rau yus tej qhov tsis zoo yuav los yus txhob mloog, yus ua tus tsis paub tsis hnov, muab tsis nco qab muab pov tseg mus. Nws hais tau tej lo zoo koj mam khaws yuav xwb. Tej thaum uas koj hais lus rau nws, koj hais luag ntxhi rau xwb ces nws pheej xav tias nws cov lus ntawd nws hais tej qhov tsis zoo tsis kav ua cas yus ho tsis chim no xwb ces nws kuj zoo siab lawm thiab. Yog yus khaws nws tej lus rov qab los chim rau nws ces nws yog yus niam yus txiv ces nws yeej yuav chim tsis paub tag li zoo li no thiab. Zoo li no peb no los peb laus lawm peb kuj ncauj ntau peb tej me nyuam yuav yog tus uas nim no nws xav hais tias kuv txiv na kuv niam yog tus yug kuv, kuv txiv txawm zoo li cas los puas tshaj nws, nws laus lawm ces nws hais dab tsi los nim no tsis txhob muab khaws yuav no no ces peb tej me nyuam peb kuj nyob tau ua ke. Yog thaum leej twg pom hais tias laus ncauj ntau, nim no hais ntau no ces yus ho hnya lawv tej laus ces ua kev yeeb ncuab thiab. Muaj ntau ntau tus uas muaj tub muaj nyab daws lawm tej txiv tub nyob tsis tau ua ke li. Yog li cas? Cov laus los laus tias kuv yog nej txiv a, kuv yug nej hlob li no, kuv hais dab tsi tsis mloog li. Cem xwb tsis ua zoo qhia pheej cem kom lawv mloog no tiam sis yus laus yus twb hais tej qhov tsis yog thiab. Ces tej me nyuam los tsis paub hais tias kuv txiv laus lawm kuv niam laus lawm, hais dab tsi los nws hais nws peb txhob mloog no. Nws paub hais tias niag laus lawm hais dab tsi, niag laus nyob twj ywm. Cem no rau tej laus ces tej laus tias kuv laus tsis paub dab tsi kuv yug nej hlob luaj mas, ces thiaj tsis hu qhov no na. Mas kuv xav hais tias zoo li sawv daws xav hais tias tej laus ntawd dev laus dev tsis kav loog, neeg laus neeg tsis kav plaub lawm, ces txawm hais dab tsi los nyiaj hais pov tseg ntawd. Qhov uas yuav coj plaub coj ntug ces yog peb cov hluas no no ces txhob khaws mob siab no ces kuv saib yeej zoo xwb na. Ua tiam sis hais tseeb os, leej twg tsis muaj ib tug laus yug mas leej twg tsis paub na. Yog nej ua tub ua kiv nej muaj niam muaj txiv laus nkaus mas nej yuav paub mas. Tej niag laus ntawd los kuj laus lawm nyuaj thiab na. Zoo li kuv niam na, kuv niam muaj peb peb tug tub, tiam sis kuv tus tij laug mas ncaim puag thaum no ntxov mas kuv niam yeej los tsis mus saib kuv tus tij laug tiag tiag. Kam noj kev haus mas nws kuj mus thiab ua tiam sis zoo li nws ua ib siab nws tsis vam tsis hais dab tsi txog kuv tus tij laug li os. Ho kuv mas kuv niam cem kuv heev tiam sis mas kuv niam paub hais tias zoo li cas ua cas kuv hlob no kuv hlub kuv niam heev. Thaum kuv tau ua ib tug ka na mas kuv puag nkaus kuv niam hais tias, kuv niam, yog muab koj yug kuv kuv thiaj tau tiag. Kuv quaj ib pluag. Ces yog kuv niam yug tiag tiag kuv thiaj li ua tau ua tiag tiag thiab yog. Mas kuv niam zoo siab heev, kuv niam xav hais tias ua cas kuv laus li no kuv hais lo lus no rau kuv niam, yog kuv tseem xav tias kuv niam yog tus uas yug kuv tiag tiag. Kuv tseem hais tias kuv niam, yog koj yug kuv tiag tiag kuv thiaj tau ua no tiag tiag no. Nim no kuv hais kuv niam hais tias kuv niam nyeem nyob qhov twg los kuj xij niam, niam ib nyob kom zoo zoo siab no ces koj saib thaum nws zoo siab ces nim no nws nyob ntawm tus kwv, thaum nws tsis siab ntsis ces nws khiav los pem kuv. Nws hais tias kuv los nyob ntawm no yog kuv zoo ntsis lawm kuv yuav rov qab mus nyob nrad no, nws kuj mus nyob nws. Mas kuv hais tias yog muaj ib tug laus mas yuav tsum yuav siab tiag tiag na, tsis yuav siab tiag tiag mas tsis tau. Nws laus lawm mas nws yeej pom yus tsis zoo, nws yeej cem hais tias yog yus tsis hlub yus tsis pub rau noj no tuaj thiab os. Tej thaum tej laus ntawd mas nim no ib laus ncauj ntau na, Ib yam li koj tua ib tug qaib noj, koj muaj niam los laus koj tua ib tug qaib noj mas koj tsis nco qab qees rau niam noj es me me twb noj tag no mas, mas koj kav tsij yuav tsum hais rau niam tias niam, nag hmo peb tua ib tug qaib noj na, koj tsis nyob hauv tsev lawm peb noj tag lawm os. No mas niam thiaj zoo siab os yom. Tsis yog li no mas niam yeej tsis zoo siab li. Mas yus niam mas yus yuav tsum ua tus nplij, yus tus poj niam mas nim no tsis paub raws li npaum yus los yus paub ntau, yus yuav tsum ua tus nplij, yus yuav tsum hais kom nws thiaj zoo siab. Kuv niaj hnub hais lawv hais tias peb lub neej no mas nyuaj ua neeg thiab na, sawv daws yuav tsum yog peb mas laus tag lawm, cov hluas tej me tub me nyuam sawv daws hluas li, txoj kev yuav hlub tej laus thiab tej laus yuav ncawg yus thiab mas nyuaj nyuaj ua neeg li. Kuv lub neej, kuv niaj hnub tham hais tias yog qaib ntawd qe hauv cooj mas txawm yog kuv niam li poj niam li los xij, kuv yuav mus khaws ib lub mas khaws lawm mas ib ntsis nco ntsoov hais tias niam, tus twg tus qaib ntawd qe nram cooj kuv khaws ib lub qe los no mas kuv niam thiaj li paub yom. Tej zaum yus twb niag txob tsis zoo, yus muab khaws los tsoo noj los muab khaws los ua lwm yam ces kuv niam laus ces mus pom lub qe tsis pom ces nws cia li cem tias tsov tom twg, nim no txawm muab lub qe nyiag, tus poj qaib twb ntes tau ob lub lawm, hnub no tsis pom ib lub lawm. Thaum kuv niam cem no mas ho raug kuv lauj, kuv ho tias kuv khaws kuv niam lub qe xwb, kuv niam cem kuv ua tub sab. Thaum ces muaj lus thiab. Lub neej mas yog mus li no. Mas ib txhia mas tsis paub hais tias yus yog ua txiv no yus muaj yus tus poj niam, ces yus yuav noj qaib los yus cia li ntes kiag lawm, yuav noj npua los yus cia li muab tua kiag lawm. Ua no ces tej zaum poj niam tseem tsis tau xav kheev tua tus ntawd yom. Poj niam kom xav muab lwm tus los tsis hais ua no tuaj thiab ces muaj lus, kuv tus kuj yeej twb tsis kheev los koj tseem muab kuv tus ntawd tua no tuaj ces kuv ua txiv kuv hais li cas tseem yuav mus cav thiab tseem yuav mus tsis kheev kuv tua thiab no ces muaj lus thiab. Mas yog yus txawj coj mas yus yuav hais tias kuv yuav muab tus npua ntawd tua peb noj yom. No mas yus taij nws mas nws hais tias tua los tua mas koj tua mas thiaj tsis muaj lus yom. Koj yuav mus khaws ib lub qe los koj hais tias kuv yuav noj qe mus khaws ib lub qe nram cooj los kuv rau kuv no los tsis hais poj niam tsis nyob koj khaws lawm mas koj yuav tsum hais tias hnub no kuv khaws lub qe nram cooj qaib loj los no mas kom poj niam los paub, poj niam thiaj tsis cem. Tsis yog li no ces lawv yeej yuav cem tub sab. Lawv cem tub sab nyiag lawm xwb no ces yog yus twb yog yus tus uas yus muab noj ces yus ho tias yog lawv cem yus thiab no na yom. Yog tus yam hais tias kuv tus yawm yij nram Khej Me los nrog kuv nyob, ces peb sab laj hauv zos peb hais tias peb los nyob nram teb tiag no lawm kom sawv daws kaw npua, pheej tsis kaw npua li ces ceeb laj hais cov neeg ces yog leej twg npua tuaj nkag hauv tej vaj noj qhov tej chaw los no ces rho riam tua rau, nim no kom lawv thiaj li ntshai lawv thiaj li kaw no no ces kuv niam ib tug npua cia li mus nkag nram kuv lub vaj. Ces kuv niam yawm yij ib ua tus mus luaj nroj hauv kuv lub vaj ne, pom kuv niam tus npua ces tus yawm yij txawm muab tib riag rau ces niag npua luag luag duav tiag lauj. Ces ib ntsis kuv niam pom kuv niam quaj ces quaj ces tias tus twg muab kuv niam tus npua tua no ces kuv niam yawm yij ntshai ces tsis kav hais ces kuv thiaj nug nug tias leej twg tua nyob hauv vaj xwb peb xwb kab peb tua xwb no ces kuv niam yawm yij mam los qhia kuv tias pas tas kuv luaj nroj es nim no tuaj hauv ces kuv thiaj tua, nej twb hais tias kom tua no kuv thiaj tua. Kuv thiaj hais kuv niam tias niam, nim no kuv kom tua na, kuv kom tua no yawm yij thiaj tua, tiam sis tsis ua cas, niag npua mas hais tias yog kuv tua no kuj yog lawm no ces kuv niam thiaj li cem tsis cem. Ces kuv hais kuv niam yawm yij hais tias kuv niam tsis paub, kuv niam thiaj cem tias tsov tom twg siab tsis ncaj muab kuv tus npua tua no mas koj txhob xav tsis, cov lus ntawd mas yog kuv raug kuv xwb kuv ua tus kom koj tua. No mas kuv thiaj qhia sawv daws nyob kuv lub zos mas, kuv hais tseeb os, yawm yij, kuv lub zos mas peb los nyob tau 30 tawm xyoo, kuv ua laus neeg ua ka nav sis muaj 20 tawm xyoo uas peb tsis muaj ib rooj plaub mus txog nom txog tswv. Peb sib hais tag rau ntawm peb li xwb, txawm xeem Hmoob dab tsi los kuv hais tias kuv cov neeg uas nyob hauv mas puav leej cov zoo xwb. Peb tsis pub muaj plaub muaj ntug mus txog nom txog tswv, muaj dab tsi los peb sib hais tag li vim tau hais tias xav hais tias tsis txawj coj los kuj yus xav tias yus twb txawj coj thiab no los kuj tseem raug lawv cem, yus laus niag los tseem raug lawv cem hais tias tsis ncaj ua luag neeg tsis zoo li ub li no no. Nyiaj txiag mas hais ncaj nraim, yus tus coj mas tsis txhob mus nim no muab luag tej nyiaj txiag coj noj li. Zoo li kuv cab nqa 30 hauv lub zos mas kuv cab tau, kuv muab kuv nyiaj nqes peev ua tau kuv nyiaj txiag mas kuv muab kiag rau zej zog, muab kiag rau zej zog huv si xwb, kuv tsis yuav ib zaug li. peb lub tsev ntawv peb coj ua rooj tog, tsev ntawv los kuv ua, ho peb lub xa nam ntxhab ntxhab peb muab tsheb nrau kom tiaj los kuv ib leeg kuv ua kuv. Kuv muaj ob lub peb lub tsheb lub thaim ces kuv mus thov kuv cov phooj ywg tom tej moov tuaj thiab kuv yuav roj tsheb lub ces kuv mus hu nais nphawv thiab tus pas maij lawv tuaj ua tswv nyob nrog kuv zaum ntawd ces kom cov tib neeg ua hauj lwm na yom. Ces kuv cov phooj ywg tuaj pab ces kuv hais tias kuv cov phooj ywg no tuaj pab xwb no ces tsheb nti ntws nti ntws teb hnub 14 lub tsheb lub thaim nrau kiag tau peb lub xa nam ntawv, xa nam tsev ntawv tau ib lub xa nam 400 mev no ces lub xa nam loj kawg. Mas kuv kuj xav hais tias tib neeg mas nyob ntawm yus ua tus coj xwb yom. Ho tham txog ntawm peb kwv tij Hmoob lub neej mas zoo li kuv paub los mas thaum tej laus hais tias peb ua neeg nyob no mas yuav tsum nrhiav kwv nrhiav tij. Luag tej laus niaj hnub piv txoj lus hais tias zoo dub es luag ntshai ntov, kwv tij coob mas lawv tej qhua thiaj ntshai peb no. Tiag tiag li mas kuv hais nyaj ntawm hais tias yuav tsis yog li no. Thaum tej laus mas lawv hais ne, kuv yeej hnov ntsoov lawm lawv hais, nim no peb kwv tij hnub no muaj ib co lus yuav mus hais nrog lawv xeem Hmoob ntawd ua lus ua plaub ua ntug mas peb yuav mus kom tag nawb. Tus ntse mus hwj txoj cai os, tus ruam mus hwj rab qws, cov laus thaum hais li no. Tiam sis txij kuv los coj no mas kuv hais tias qhov no tsis yog lawm. Tej no peb yuav tsum muab pov tseg. Kwv tij coob npaum li cas los yuav saib txoj cai. Txawm tias ib tug twm kawv xwb los yuav saib txoj cai. Kuv hais tias thaum muab hais kiag hais sai kuv tsev neeg na, thaum kuv yawg ib yig xwb na, kuv yawg muaj xya leej tub, ces kuv txiv, tus tub hlob kuv txiv peb nqes tsev lawm ces peb muaj ob yig Hmoob Lauj, peb los raws cov nim no kwv tij neej tsa nyob rau lub zos Me Thaj Lab ntawd coob coob. Ua plaub mas mus hais mas zaum twg yog kuv cov txiv ntxawm lawv cov mus muaj plaub mus txog mas lawv nthe tib nqho, yeej twb yeej yog swb, swb twb swb, ces thaum twg ces lawv nthe nqho yuam ntiag ces yuav tsum pam rau lawv noj xwb. Ua no ces lub neej mas yog leej twg nim no ib xub pam rau ua nim no ib tus laus neeg noj lawm, kwv tij tuaj coob tuaj zaum pawg tib lug tuaj mus tham tag rau ces cov kwv tij tsawg ces txawm muaj cai kav ib leeg xwb ces niag ntshai ntshai thiab ces mus zaum ces lawv yuam ntiag, ces yeej tau swb xwb. Kuv pom los zoo no mas kuv thiaj hais tias tsis yog li ntawd, kuv tsis muaj ib tug kwv tij tsis kav, kuv yuav nrog luag tej qhua nyob tau. Zoo li kuv no mas kuv ib leeg xwb ntag mas kuv yeej hais tias mus txog xeem Hmoob twg los puav leej yog yus kwv tij tag tag li, ua tiam sis zaum yog tsis hum txoj cai lawm mas yuav cav kom dhau thiab. Ho yog yus paub hais tias txoj cai yus txhaum li ces yus yuav tsum thov. Cov laus mas lawv txawj txawj hais paj lug, lawv twb hais tias yeej cai rub rooj cav, swb cai rub rooj chawj. Lawv hais li no yog tub txawg dim chaw muag, qav kaws dim taw tes. Tiag tiag mas cov lus no lawv cov laus lam hais ua paj lug xwb, lawv tsis coj li ntawd li. Yeej cai los nws yeej yuav tsum nim no ib cav, ho swb cai los nws yuav tsum cav, yog luag kwv tij coob na. Zoo li lub neej no mas kuv xav hais tias lub teb lub chaw muaj koob maim coj lawm, nim no ib peb sawv daws yuav tsum yoog lub teb lub chaw, tsis txhob mus hais li qhov ntawd. Qhov ntawd mas coob txawm mus dhia muaj teg ntaus taw mas hais tseeb os, yog kwv tij coob mus txog mus dhia muaj teg ntaus taw mas zoo li lub neej no mas kuv xav hais tias ua li cas los nws yeej yuav tsum txhaum. Koj muaj ib txoj cai tsis kav, yog koj mus dhia muaj teg ntaus taw zoo thaum tej laus ces muaj txoj cai ntawd yeej yuav tsum, koj mus dhia dhia koj yuav tsum yog tus txhaum. Mas kuv thiaj hais tias lub neej no peb kwv tij coob, peb tsis txhob tias kwv tij coob mas peb yuav mus nyooj ib zaj zaj mus khav nraum toj nraum pes, ces yeej toj nqe taug peb yuav muaj cai no. Tiag tiag li cov no yuav nkag nkuaj. Niaj hnub no mas kuv cov kwv tij los tsis hais, kuv yeej hais tias yog muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug mas nej txhob hais tias kwv tij coob es yuav mus ua li ntawd kom lawv ntshai no, tsis yog li ntawd na. Lub neej no mas luag tsis pub hais li hos. Tab wb ob tug niam txiv los yog tus poj niam lwj tus poj niam hais, tus txiv lwj tus txiv hais xwb. Wb ob tug kwv tij los yog tus tij li lus tus tij hais ib leeg, tus kwv pab tsis tau ib los li. Zoo li no, zoo thiab tsis zoo mas peb txhob mus hais kom yeej Hmoob. Peb txhob mus khav hais tias kuv zoo npaum ub mas rau txhob hais. Zoo thiab tsis zoo,